ולבני לוי הנה נתתי כל מעשר בישראל לנחלה חלף עבודתם אשר הם עובדים את עבודת אוהל מועד ולא יקרבו עוד בני ישראל אל אוהל מועד לשאת חטא למות ועבד הלוי הוא את עבודת אוהל מועד והם יישאו עוונם חוקת עולם לדורותיכם ובתוך בני ישראל לא ינחלו נחלה כי את מעשר בני ישראל אשר ירימו לאדוני תרומה נתתי ללוויים לנחלה על כן אמרתי להם בתוך בני ישראל לא ינחלו נחלה וידבר אדוני אל משה למור ואל הלוויים תדבר ואמרת עליהם כי תיקחו מאת בני ישראל את המעשר אשר נתתי לכם מאיתם בנחלתכם והרמותם ממנו תרומת אדוני מעשר מן המעשר ונחשב לכם תרומתכם כדגן מן הגורן וכמלאה מן היקב כן תרימו גם אתם תרומת אדוני מכל מעשרותיכם אשר תיקחו מאת בני ישראל ונתתם ממנו את תרומת אדוני לאהרון הכהן מכל מתנותיכם תרימו את כל תרומת אדוני מכל חלבו את מקדשו ממנו ואמרת עליהם בהרימכם את חלבו ממנו ונחשב ללוויים כתבועת גורן וכתבועת יעקב ואכלתם אותו בכל מקום אתם וביתכם כי שכר הוא לכם חלף עבודתכם באוהל מועד ולא תישאו עליו חטא בהרימכם את חלבו ממנו ואת קודשי בני ישראל לא תחללו ולא תמותו.